Oke, kami sekarang berada di dalam kapal. Kapal mana? Kapal Ambarita. Ambarita. Mau balik ke Medan. Kapal akan segera berangkat. Oke, kapal bertolak. Jalan. Mana ditolak? Bertolak dari pelabuhan, dari dermaga. Kapalnya ke jalan. Iya. Mobil Roji tuh. Mobil Roji, bukan? Wih bang, hampir jatuh aku bilang. Selamat tinggal Pulau Samosir. Di lorong di lantai 2. Ruang penumpang. Ini ruang penumpang. Penumpang ekonomi. Pip. Ya.
Gus. Liburan di kapal. Ya, inilah ruangan anjungan kemudi kapal. Di sini bersama YouTuber Awir Siregar. Kami tadi udah izin sama kapten kapalnya buat merekam di dalam. Dibolehin sama kaptennya. Ya inilah dia tombol-tombol kontrol kapal ferinya ya Gus. Ini kemudinya, setirnya bulat juga. Itu ada teropong. Ini dia kaptennya. Oke Gus. Ada kacer juga, peliharaan burung kacer biar nggak suntuk mungkin. Oke Gus. Seperti inilah kondisi penglihatan di anjungan kapal Gus. Gus, kami telah tiba di Pelabuhan Haji Bata bersama Awir Siregar. Sebentar lagi kapal kami akan bersandar. Saksikan terus ya Gus.